mula kéto. Jamané jani jaman néko-néko. Yén malali bawak-bawak macelana. Yén mabaju ngenahang nyonyo. Sing dadi sombong-sombong. Dadi anak sugih pipihné. Ikutné buntut di bawah perut. Aduh. Apa? Inggih Ratu, semeton sareng sami sané wénten iriki. Betul. Kan wénten manah ija ngatur-ngatur ibu-ibu. Oh, gitu, Bu. Cik Wan, Wan. Jangan meledak, marah sini, embles. Ujang luat-luat bengitang pesuja dua. Kan sing harus. Ya, sisiané paling marah dong. Kéné dia cék liak. Jangan yang dunang aja liak. Wah, bungut. Luar biasa. Iya. Né mara penabuh tahan banting, tepuk tangan buat penabuh dulu. Adi sing bisa orang tahan banting. Bisa bok adi kecawat-cawatnya belum tapi nang muda lo karena antusiasme ngayah ring Ida Leluhur sareng sami. Bener. Ah, angkat malih kita beli beli mi. Iya, iya. Niki duur napa, Jan? Luar biasa. Kita harus beri salam dulu, Pri. Salam apa? Salam dari Binjai. Bungut, ya. Dija ada celana jadi sing taén sing misi punyan biu. Aduh, gitu. Karena betlah jagur. Jadi dija ada sing misi. Nih, punyan gedang adi bisa nyerendeng. Layu. Hah? Langsung hilang ya, Pri. Kéto luar biasa nih. Saja. Sing pocol ini ya, désa adat dan désa adat ayunan. Ayu ambek. Oh, saja. Wewidangan désa dinas mungkin ayunan. Saja. Ambengan. Ambengan. Berasal dari dua suku kata. Apa? Am dan meng. Artinya? Ambengan. Dan mula. Nah, mula sing ada artinya sing ngidang ada nak mula kéto koné kisah nih dari sana. Dari apa adanya dari jagat Dian Kayu. Dian Kayu. Fungsi genah nepuk gen liu ada ambengan, langsung madan désa Ambengan. Oh. Dija ci maan ngaliang saih, Bin. Maksudnya apa? Yén bo moné ték luih né bo misi batu sikat nu masih jina karpet ini itu luar biasa nih. Oh. Yén cara jumah ci ngigal karpet sing misi. Lén misi tanah beténé benyek kéngkén. Yén sing nawang gumi Badung ajaniané. Badung. Saja. Saja. Jalan modmik seret. Maksudnya kan ya? Jalan modmik yang ngajan seret. Sing lah jalan kita di Gianyar. Bah, mesti walek uling Gianyar, jiwa patuh uling Gianyar. Nah kan pada papang ada gén ortang gitu. Maksudnya cuma ortang ke? Ragom mengistimewakan Badung, yén sing nawang gumi Badung, Blir. Maksudnya gini? Biar bukan adanya zaman jani kéné gumi nu masih ngidang moyatnya. Nah, tuh, luung. Saja, cang. Cang sombong sing demen. Sing sombong gini? Pada. Cang sombong sing demen, Blir. Maksudnya kan? Cang memisah aja Giri Prasto. Giri Prasto ngawak capak, Pak Giri gitu. Saja Pak Giri Prasto, ampuran sing sombong sing demen. Mara tinggal di Badung aku mau bisa. Dija sejarah aja bisa mau bisa. Kéné ceritané. Oke. Bapak cang kan meni-menin sanggah. Oh. Nah, karena sanggah Pak Giri Prasto kan wong. Jadi bapak cang bok mau menin sanggah Pak Giri Prasto. Benar gitu. Sisan kayu sanggah Pak Giri Prasto, anggo ngaé sanggah jumah cangé. Man? Tadi kan Betara cang ya, Betara Pak Giri Prasto mau misan. Iya dong, no, Betara mau misan tuh artinya mis-misan kayu, sisan-sisan kayu, mau sanggah jumah ci Betara mau misan. Oh, sing menyamo Betara cang. Iya dong, no. Gandeng cang isap ke Puspom. Hah? Adi akrab Pak Giri jak cang. Jadi belum kita, beliau adalah seorang figur publik yang low profile. Apa low profile itu? Belum mau masyarakat. Oh, gandeng kan jangan ke Puspom. Seret. Oh. Ya kan, cang di Puspom teko Pak Giri, seret. Oh, Oh. Né juang nggih, nggih tiang juang nika Pak Giri. Begitu. Ya lagu nepuk pemimpin kan harus bahasa halus. Harus hormat, pemimpin lagu nak Bali aja kena madan. Apa dan? Budaya Bali, bahasa Bali. Mungkin Pak Giri pas sibuk, apa? Oh. Sing tepuk apa? Engken. Di matan batis Pak Giri misi tai. Kéngkén carané ngonen cari, tapi pang cara pang halus. Oh, kena ci matur pang uning ke bapak. Giri pang nawang. Engke beci. Sokenya Pak Giri, swastiastu Pak Giri. Nika di penyuranan cokor duwe daging ee. Wah, serem. Matan batis penyuranan cokor. Mungkin carané. Sing perlu. Bahasa isyarat ngerti, Bapak, ya? Contoh. Itu apa, Pak? Coba mengerti. Kadén cangé Pak Giri ke bedik ternyata sing. Man? Tapi lebih akrab lah, apa Juan bisa gén. Iya, Juan soalnya dong mulai dong ajak makan lah lu. Iya, makan. Ajak cang makan di kantin. Di kantin. Ajak cang sate kambing. Sate kambing. Kue guling. Kue guling. Oh, nyang jajan dong. Nyang jajan. Man. Akhirnya Pak Giri, ampura Pak Giri. Hah? Yang sing dadi narbébéan ika. Bé kayu maksudnya. Sing vegetarian. Oh, vegetarian. Saja. Kenapa benar? Cang dot ngidih telur mata sapi, kéngkén carané ngomong pang alus. Telur mata sapi. Saja begini, Pak Giri, ampura Pak Giri, jadi nunas ada yang penyudahan banteng nih, Pak. Ada yang penyudahan banteng, dia tekan itu. Telur mata sapi. Coba alusin. Enggak, alus nih. Ya, telur apa? Telur apa? Adéng. Mata? Penyudahanan. Sapi? Banteng. Telur mata sapi ya? Adéng penyudahanan banteng. Bos serem tuh. Tapi luar biasa. Saja. Né semeton ambang né. Né madan semeton. Apa dan semeton? Sama ngaraning patuh, ton ngaraning cingak. Adi balik coba lagi. Yén bé patuh, bé nyingak sareng sami tanpa membedakan kaya miskinnya seseorang. Saja. Tinggi rendahnya kasta dan jabatan seseorang. Oh. Tidak kan kita nampak pertiwi tedun sami masyarakat Désa Adat Ambengan tedun segilik seguluk selunglung sabayantaka niki semeton sané mautama. Itu yang saya. Apa buat nih renang candeman? Engké, Cin. Bajang-bajang liu nonton. Bajang-bajang liu. Oh, yang ada perbedaannya. Perbedaannya? Bajang-bajang jani ajak zaman pidan joh melénan. Adi balik coba lagi dulu. Coba dari cara berpenampilan. Cari cara berpakaian. Yang bajang-bajang zaman pidan semua serba tertutup. Contohnya? Baju lima lantang. Oh. Merok makaman lantang-lantang. Saja. Yang zaman jani semua serba irit. Serba irit contohnya? Mau baju laptop. Tank top. Tuh, Bu, dini misi celengan. Ah, dini nih. Dini misi celengan. Saja. Yang pidan matunangan nih, kan? Engkén. Nih pidan matunangan sing bani. Cara jani mau dijauh. Sing aja. Sing bani. Engkén cara ada lo dur tembok, eh. Dur tembok, eh. Ada mau nih beten. Kalau ketemu kejit, ketemu di tukar nih. Oh, itu zaman zaman pidan. Pidan zaman jani. Yang zaman jani lah. Engkén. Magandeng. Magandeng. Yang pidan tunang, takon ingsir-ingsir ada nak bajang-bajang pidan magandeng ningkang. Engkén carané? Magandeng nak lu ledeg. Sing bani ngelut bangkiang. Apa nih ngelut tuh? Isiang jén motor, jén sepéda. Oh, behel. Engkén carané banyak gelut bangkiang lah ide nih wani. Engkén. Alih jalan yang punya-punya, ledeg, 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 kaplet. Oh, itu zaman pidan. Zaman pidan. Ini zaman jani. Yang zaman jani lah. Engkén. Mau duni mau tunang, mau mamah papa. Contoh nih. Pan adin cang jumah. Saja adin cang. SMP. Oh. Beng lah tunangan. Oh. Telepon. Saja. Telepon gini wani. Mama lagi di mana? Hai. Mas Daud ya. Ini lagi goreng pindang. Ketemuan yuk. Saja. Ketemu di dagang bakso. Dagang bakso. Mas, baksonya satu. Saja. Kenapa satu? Biar lebih romantis. Oh, bang, bakso, oh, misi betol. Amangkok. Amangkok misi betol limo. Saja. Saling suapan ya. Mama sekarang aa am, papa am, mama am, papa am, nu bin besik mengarang dia. Ini jalan. Buat mama, ih, jangan, buat papa aja. Buat mama, buat papa, buat mama, buat papa. Kita pasang dulu. Oke. Ya aman dah, Pak. Itu zaman, zaman, zaman jani, zaman pidan. Saja. Makanya dari segi berpenampilan dan semuanya itu, idang cang man ide sebuah lagu. Lagu apa tuh? Lagu né Despacito. Masih ngerti, Cang? Apa ke bahasa Bali? Apa tadi nih? Muluk itu. Muluk itu. Coba cang dot dingeh. Pidan bajang-bajangé kuma-kuma gati. Tusing cara jani mapayas seksi. Pidan bajang-bajangé sing bisa maenci. Tusing cara jani kanti 5 senti. Yeah. Pidan bajang-bajang mamakung, negak kumpul sambil ngorto, suud kéto ngajang batako. Jani liu bajang-bajang matato, ada masih demen ngeroko, yén sing kéto orang kuno. Mula kéto, jamané jani jaman néko-néko, yén malali bawak-bawak macelana, yén mabaju ngenahang nyonyo. Mula kéto, boné barak masemir cara tonyo, pakaiané putih-putih kadén jero, matunangan ya kumpul kebo. Pidan, pidan, pidan ka pura pang manunas ica ring Ida Betara, pang icéna segera. Jani, jani, jani ka pura pang maan mafoto. Suud kéto upload ngaé status. Selfie ngajak Ida Betara. Jaman lén. Jaman lén. Oh. Contoh cara jani. Engkén? Yén ni jani oné ci mau oné ci sirep jani sing nyak nu dot Balé Sudanarang. Oh. Itu bedané contoh alih-alih dini. Ya. Lét, tuh. Kalih tongos ini dua, Fred. Maksud ci kan? Iya, né bajang-bajang. Hah? Itu nongos, srét, lod-lodné. Man? Oh. Ané ganteng-ganteng, dibuka ini srét, oh, wani gitu nyani, oh. Ané bocok-bocok nyebar melinggih. Adi gitu. Pang saru bocok itu. Sing gitu, lingsir-lingsir nah tulis nah. Lingsir-lingsir, Cén. Iya, itu adanya teteng. Onyang ngalih témbok. Oh. Ada né nyelelek. Oh. Karena apa kenyal tuh? Man. Apalagi né nganggo masker, tas. Oh. Lingsir-lingsir lod-lodné onyang nganggo masker, Plir. Man. Raga nolih kedékné ba kéweh. Enggak cara. Tapi ada carané paling aluh. Enggak. Tundun né tolih. Adi gitu. Gak, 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 gak. Tapi ragané kedék. Kedék. Oh. Tapi ada, ampun iki, mentaati, Bro. Bagus sekali. Saja. Tapi ampun pas terlalu ketat kalau mau pakai masker. Adi gitu. Ya, bahaya tuh. Bahaya. Terus bisa ganjang nyumang. Saja. Terus nganggon masker. Oh. Nyakan ke pot nganggon masker. Nganggon masker. Manjus ke kamar mandi nganggon masker. Saja. Makan nganggon masker, bahaya sekék-sekék ya. Adi gitu. Masker apa mau? Apa gue sing anti masker? Saja. Artinya harus diganti dengan rutinitas. Saja, betul. Yang cara pekak cang jumah. Engkén? Bulan pitung dina maskernya besik kan? Besik kan? Pingsan kejit-kejit kadang nak kena COVID. Saja. Berejek ternyata maskernya mengandung encah bikul. Oh, kalau saya mau ganti. Oh. Patut saya timpal lah gawe bensin. Ya. Mang Eo. Engkén? Iya. Milu ya. Mirip. Hah? Aduh, petang lu punya. Nak mula pesemang. Ya lemah tuh nih. Bungut sih. Ayo. Oma. Hah? Gambar kita ibu nak harus menggambar agak bongol-bongolan yo. Ayo. Kupingnya sedang. Jero mangku, laris mriki jero mangku. Iya. Itu gedé-gedé jero mangku ini. Sampunang lagi keliling main bot. Hah? Kemana? Kasih lekat-lekat. Nah, mula prosesnya betul, mula mau keluar deh. Belum saja. Oh, jadi betul sedang. Alah, ibu nanya, tinggal. Yén siap ya lebang nyak ngigel kéto aluh. Cicil siap ngajeng ngigel jadi. Eh, tekan gong ling semui, itu guni bersemangat saja. Ya, besok bisa kéné nih, masa mau ngigel. Kéné. Terus tiap ngasén, jeng, pek, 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 jeng. Aduh, nama lokasi. Biasa nih, mantu mesti ngelut gitu. Ada. Apa tuh? Pukul. Idup, nah, idup pelek ati, idup. Idup mic sing bisa. Idup mic sing bisa. Mati, mic. Sing, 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 bungut mati nih. Wéh. Eh, mic cang ada di lemah. Eh, sing ada semangko dong. Bangko, bangko. Oh, bangko. Ada semangko, mic dong, mic. Cek, cek, ah, cek, cek, cek. Apa nyek, nyek, bungut nyek? Cek, kenapa, eh? Oh, cek, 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 cek. Ya, ya, ya. Wes, anu, rame, no. Rame. Ih, ih, stop. Ya, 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 ya. Ya, ya, ya. Ya, ih, ih, stop. Dah, yuk. Apa kamu? Yuk. Ini Nusa Penida. Wah, jangan, jangan, Cak. Eh, jangan. Hah? Desa Ambengan. Di Desa Adat Ambengan, Ayunan, Badung, Bali, Indonesia. Wah. Oh. Wow. Jangan reda ngomong jauh. Wah, rame, anyar. Rame, ya, sepi Bajapati ngoyong rame. Wah, salah ini, bunyi membunyi, wah. Kamu kena tidak jarak, mana? Eh? Ada yang aku jauh, jauh, lihat dia. Kamu nak mau nyebut, kamu orang nye, nye, nye. Kok kenyataan, cak sing ada orang mengai-ngai. Kenyataan mau gitu. Au. Au. Makanya nak dia sing ai sombong. Maksudnya gimana? Sama nak ngelamut menah jak mau dia sombong. Sombong gimana? Sing ai sombong, sombong. Ai anak suye. Pipihné. I, i, i. Kita malah nak juga itu lagi sama ke pertama, guys, sing ide, ide semua. Ide yang ide yang bang, ya? Ide ya, bang, nak kenyal pakai ide, cipis, naik. Ya, rakyat mau kangen, marah hidup ni uangan, hidup mula perjuangan. Nung jangan. Contoh ci magending, aduh, sing ngerti. Saja cang banget wong magending. Oke. Tit, ada munyi kletat-kletit. Kadéna terek makirik, ternyata cecek majepit. Benar lagi. Boleh tak? Boleh, Mas, ya? Oke, jangan peleng gitu. Tut. Ada né kledat-kledut, apa kadén misi ikut, mara dakep anggut-anggut. Ikutné buntut di bawah perut. Aduh, apa tuh? Burung perkutut. Bisa, bisa, bisa. Hah? Ikutné buntut di bawah perut. Aduh. Apa? Jero, Ngaba tamu Prancis, lengarné melengis. Buluné onén mauré. Nyek, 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 nyek. Apa? Nya, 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 is, is. Oh. Oh, is, is. Is, is. Oh, ngaba tamu Jepang, pejalané péngkang. Mirip bule Anda meningkang. Ya, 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 imang kungkang. Kang, kang, kang. Yéning tamu Cina sing demen macelana. Mirip yo sing ngelah piano. Jalan mulu, kau. Oh, iya, Bang. Nya, oh. Eh, iya, Nay. Kata negak. Yéning tamu Belanda, buina tua-tua. Dan giginya tinggal dua. Jaja uli jaja gina satu-satu. Ané dini, perginané buda-buda. Oh, ci, iya, do cakap sing orang. Ayo, Mas. Oh, oh, berarti nak nyaman. Ya, jelas. Apa yang enak, lu, kan? Apa itu, Nay? Maksudnya gimana? Ya, ya, umen main waktu orang nanya, ini anak iso amangan. Oh. Iso amang uning pénjang apa sih? Oh, main. Tambah siring. Wah, cibo tersangka boleh bengong bergoyang, dong. Iya, Bo. Bo. Ngenah, sing, Bo. Pak, sing ngenah bungut, ya. Pak, sing ngenah bungut, ya. Karena kau bener lo. Nebok nih lo, ngenah. Coba nengok, cik. Nah, bungut, ya. Ada yang percaya maka sambil ini, apa, tersangka. Balik bengong bergoyang, ya, Bo. Salam tali binjai. Alhamdulillah. Yang kau mau ulo, au. Oh. Woi, kena ulo muka hitam ke kene. Deh. Oh, iya. Ah, mulutnya. Apa-apa, saya mau. Hei. Pembalih, ah. Pembalih, ah. Oh, itu. Bunga, macam-macam nyumi, ha? Padahal dia mungkin ngomong. Kalau itu. Jadi beli coba bungut bawa uang gitu. Benjeng main lah, kurang aja semangat. Uli benjeng tambah siring, beli bengong bergoyang gitu. Oke, itu kalian. Bahaya sih, kita boleh peleng. Enggak, jangan gitu. Apa jelas sih? Lah, malu, malu. Oh, lah. Ah, ya ampun. Oh, ya ampun. Sabar, Bang. Sing benjeng main ngatur ya. Semangat yang kawan. Benjeng, benjeng jauh. Tepuk, Bang. Hah? Hah? Ada ini? Apa? Ah, yuk, tepuk. Itu ada bayar. Oh. Sing ada bayar, gepok tuh kene. Aduh. Minyak kuat ini, Man. Cakal kalau nggak urutnya. Hah? Hah? Ada ngutang, ada ngutang. Iyalah, nak abang bungut yang ni. Ah, ya, jangan bungut kesel. Macam malu matur, nah. Ini, nah, udah di saking banyak. Oh. Saking banyak ngatur. Duh, saking nyegat beja gambar sering banyak. Oh. Boleh ide sih gepok, ah. Oh. Sing ada banyaknya benang sih gepok, ah. Si banyak aja, pok. Canglean banyak, cai. Apa? Glogor. Anak kucit. Glogor sih canda kandang kucit. Kucit kandang kucit, bentuknya seperti kandang kucit, tapi hanya orang spesial yang ada di sana. Kucit. Kucit. Tahu. Oh, angin. Oh, angin. Jalan banyak yang paling keren berarti. Apa? Banyak pani. Oh, nak ngengek kayu sih, apa? Kayu, itu nak ngengek kayu. Ngengek besi di mana? Besi. Ngengek belakang maksudnya. Tadi ngengek belakang. Nanang ini, Mas. Dia nak mana? Lu mana? Yo lah, nanang ini nak ngorto, nah. Dasar dia. Nanang nak ngorto. Nak banyak pandai, ang liu nak ngengek belakang. Pandai mungkin masih dia pintar. Pintar. Bayarnya pintar. Orangnya goblok. Goblok gimana? Ah, di pok. Ini kali goblok, no. Gigi yang kali ini itu, oh, jadi nggak anak nyawa. Hah? Itu, itu. Oh, oh, anak. Nah, iya, main itu lah. Iya, Mas. Ini mana itu? Yang ada dia bawa omah dia. Begitu? Mau gimana? Dia nggak ada sebentar. Mading, yo. Oh, mati ya? Ah, saya butuh. Oh, yang mana? Oh, banyak. Nanti yang mana? Yang Agung Juan. Oh, kan Agung sih, oh. Pun Agung benci sih, kan. Oh, oh, marah yang dia mau anak Agung dong, nih. Sorry, ini dong, kan. Oh, benci, sorry, gue tolak lagi, beda. Ah, itu anak betul, oh. Benci sih, lagi, oh, iya. Nah, macam mana, Mas? Matur. Sing bocor, ling pejeng, teman siring. Nah, kalau ngompol goyang. Siapa nak benang orang tempat siring, tongosnya, ini. Boleh bengong bergoyang itu, bau nyak ngeluar ke pejeng. Ada banyak pokok. Sama cuma waktu. Angin ratu semeton sareng sami sané wénten iriki. Beduwung. Beduwung. Ulah enjing main ya. Medawa, ya, medawa. Harus apik mungutnya memunyi. Iya. Ya, iya, kan benyah, setidaknya apik lah, bedik. Ah, iya, bener. Apik. Biar mungut benyah apik lah. Ujung-ujungnya apa, Mbak, aja. Kan. Angin ratu semeton sareng sami sané wénten iriki. Ring jagat Ambong. Ini malah bungut luwung. Utawi bapak-bapak sané banget wangiang titiang. Aja. Oh, iya, masuk. Kalau masa ibu-ibu sané banget wangiang titiang. Pas. Kan wénten manah titiang ngatur-ngatur ibu-ibu. Nutur oleh pejeng dapat piring, kalau matur melah-melah, nek kita-kita sama sini. Itu apa tarik cedon apa pertiwi, nek kita-kita sama sih, alit-alit dia gini. Yang kena cepet ya, ada aneh. Mun nang kita sama. Bungut cik rusak, berarti otak cik konslet nih sih kan. Jok melek jange. Apik lah, gua ngomong di Jogja, aku udah mau balik nih, kudang YouTuber nih. Beh, kita orang itu, mana ngenah di YouTube. Nah, Jin, masih nggih sareng Bu Lali, kita ngelah di channel YouTube. Oh, di sana. Sayang kan bagus yang apa lagi orang? Apa? Iya. Oh. Ini maksud jangan marah, Mas. Udah, ini ya. Gitu, nanti. Wéh, Ler. Hah? Yang nek enjing main ngatur ngayah, ngawak. Itu awaknya udah nyat leh, ya. Ada bungut ini pelih. Itu si Madon ada-ada. Pak, ulang. Ah, nyemak-nyemak nih porno-porno nih jorok-jorok gitu. Lo, adi. Ujung rokok. Lama ngilang mana? Ini anak mau kan, eh? Apa? Anak kuping dia mau anak pembuat yang benyah. Anak mau, eh? Lama ngilang. Nah. Boleh menyilang aja bedak yang mungkin itu, eh. Mana? Lama ngilang. Nah, matur sih. Nah, pawan nih, pak nih, dulu nih. Wah, jangan ini ngebut banyak banget nih. Pawan nih. Angin aku sama kawan salah sami sana wénten iriki. Terus aja mungkin lemo tuh. Sama ngaji lah. Oh. Bapak-bapak sana banget wangiang titiang. Pas. Masa anjing lah. Oh. Bau. Kalau ini masa ibu-ibu sana banget wangiang titiang. Nah, saja. Jani, Bu. Nih, bungut ngomong. Eh, sama aku betul kan tuh tadi. Nah, ini luka coba tuh nunggu luka. Iya, iya, iya. Weh! Lanjut, bungut lu, lanjut. Awi bapak-bapak sana banget wangiang titiang. Nah, aja. Ada masa ibu-ibu sana banget wangiang titiang. Jani, Bu. Bukan ibu ngentut yang matur. Dan wénten manah titiang ngatur-ngatur ibu ini. Nih, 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 Bu. Ngomong orang, di alit-alit dia nonton. Ya, nah, alit itu bagaikan kertas putih. Apapun yang kita gambar, apapun yang kita isi, itulah yang akan menjadi hari esoknya. Sing dadi coba sambil tuh. Udah boleh nih, yang kita ci matur berarti ci merendahkan ibu-ibu. Udah boleh ya ibu-ibu ya. Jangan bungut yang telih, nah, ada betul. Terus kamu cari. Nah. Nah, wagang titiang. Ngeling, ngeling, yang ngeling, yang. Saya bisa kita. Eh, bungut, bungut, bungut sing ngeling. Ampurang titiang. Ampurang titiang. Ibu-ibu sareng sami. Ibu-ibu sareng sami. Tan wénten manah titiang. Tan wénten manah titiang. Ngaduk-ngaduk ibu-ibu. Dia jadi ngaduk-ngaduk ibu-ibu. Matur nanti matur nanti beli. Hah? Benar dia. Lah, lah, apa lagi orang? Ampurang titiang. Ampurang titiang. Ibu-ibu sareng sami. Ibu-ibu sareng sami. Tan wénten manah titiang. Tan wénten manah titiang. Ngaduk-ngaduk ibu-ibu. Ini bengong sih. Ya. Oh. Iya, eh. Oh, enggak. Oh. Eh. Oh. Berarti orang ngaduk, ngaduk. Kalau orang ngaduk, ngaduk. Oh, ya ampun. Ulang, Ben. Ulang, Ben. Eh, biar kuat, aku cakap yang ngedorong. Eh, benar, benar. Banyak anak enjeng main lah orang ya. Kamu yang ini, aku yang ngedorong. Nah, ono wénten manah yang ngaduk-ngaduk. Udah, udah, ulang. Ulang, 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 artinya. Kan jelek benang kan, oh, nama jangan awalnya. Udah, ulang, bilang dia belum jelek, dia ben orang. Setidaknya lah kau bisa memperbaiki gitu, gitu caranya. Hah? Mengganggu gitu, Neng. Mengganggu. Mohon salen. Nah. Adi sebab kéné jenang céngké masalah aja nih. Oh. Kita nggak paling salah, Mas. Adi itu. Liu salah. Masalahnya aja. Salah jumah yang ada. Ah. Masalah ajak tunang yang ada. Lah, si tunang. Ada pulang sih, Cang. Ya, mak, on jam apa yang ini? Ini jelas, jelas si tunang, Cang, melakukan menang nih. Sejelek-jelek apapun orang itu, awalnya, seburuk-buruk apapun orang itu, pas, apa macam mana? Nah, artinya, mungkin. Ah, yang ngancep tidak aja, listen, kamu lah. Oh, ada ini bilang sing tunang pegang kasur tuh. Iya. Sing aneh-aneh mula situ. Wah, jelek aneh menjadi nih. Wah, sakit anak ini. Aneh. Ayo apa sih? Oh. Udah. Aliang nih, ini aliang lah, gue mundur liu nih. Tadi mau wani kan? Tuh, jelek-jelek di situ. Itu download, download mana ada? Nah, boleh kita kali menang. Oh. Adi mémé jadi ya. Sing yang wani ya. Soalnya yang pun boleh yang ngawang. I, sabda, bo yang akan mengelah ya panak gua, i, bo yang akan mengelah ya panak besik ya yang. Nah, nah, gitu. Aku ngelah mungutnya, antem kan ya. Sadis gitu, ngomong antem mungut kan lagi. Menganten, tunan, tunan, ngelah, lek, lek, ngelah panak. Uluk sih maksudnya, Bang, ngelah. Uluk kan bo tadi, bo ngelah panak. Oh, berarti ini ngen panak ngen sih. Eh, lanang gitu. Oh, gitu. Tapi, oh, ya, cara munyi. Apa tuh? Saja. Aliang ibak tunangan. Oh. Sorry, Bang. Tadi sorry. Mau trauma yang ada tunangan. Hah? Trauma? Hah? Sekarang mesti trauma, ada tunangan trauma. Banyak yang punya. Ada ya? Pindahan main yang ngelah tunangan. Saja. Tapi yang kok aleno. Aleno? Belum kok. Nak mencoba, ya, dia yang alih tunangan. Hah? Onen mau tunangan, mau aleno, ya. Saja. Makanya itu mencang lebih baik hati cang tuh diam. Nanging hati cang walaupun membeku, tapi hati cang tuh tetap ngoyong ini. Ini hilang, itu mati sih. Oh. Tapi yang cara jadi, oh, baik. Yang cara munyinya mana? Oh, main ngalih tunang, mang liu anak orang tuh main ngalih tunang, mang, Pak. Oh. Sing ya. Ya. Nak main hidup yang bocah lampu hijau. Ini lampu hijau. Bocah lampu hijau hidupnya. Iya. Saya itu pernah ada untuk dia, tapi dia itu memilih pergi tanpa alasan. Artinya, ini saya ada di video dia mungkin anak dia. Oh, anak yang ayan hadir untuk dia, tapi kehadiran yang selalu kecewa. Tidak nyesel gitu. Aduh. Mungkin sing iya jodoh. Oh. Boleh dia aja ada tuna gitu, sing iya ini ya, dia nawang di Banjar Ambangan. Tapi bisa ada Ambangan masuk lalu tekap pasti tepuk cewek dini. Tapi nggak, seorang yang ada tunang, empung jangan empung lah. Ada yang berjukung sama dia. Sing! Empung, empung. Getap, getap. Ah, ya ampun. Belum ada nih. Sing mau semangat, ya, semangat. Oh, dukung. Ah. Oh, dukung. Ada yang terus penido kalau tunang mau dukung. Orang mau yang jelek ya, Mas. Roh baliknya. Kalian ini bertunang. Nah. Ngerayu nah, ngerayu nah, ngerayu kamu kenyeng nah. Aku kena ci, kena ci. Bertepuk cewek apa sih? Kena. Bahkan ada, ada, ada si cewek. Ada, ada, ada. Tuh, tuh, itu, itu, itu. Di belakang gong tuh. Oh, ada yang mau masker. Oh, ini, ini, aneh yang ngabok, ngopok. Aneh ngabok. Lo ngabok apa tuh? Ini ngabok makan gitu. Ngecen. Ini baju putih, ya. Oh, nyam putih bajunya sekarang ini. Samping baju, ya, samping masker kuning, ya. Oh, ada baju putih tuh. Oh. Kamu nyangka anak main jelema nang, eh? Yang mana sih dia? Oh, ini jangan dengit, ya, ya. Gitu. Yén kéto cara ci ngayun nak lo, benang ka ci sing ngelah tunangan. Karena jiwa nak lo tuh kaku. Oh, wah. Yén jiwa nak lo kaku tuh raga perlu lemes. Oh, lemes. Oh, lemes. Oh, kan harus lemes. Lemes, yén boné lo lemes, raga apa kaku. Oh. Jangan mula kéto. Oh, berarti lemes, kaku, kaku, lemes. Oh, enggak boleh mengko ya, makanya. Kaku, lemes, lemes, kaku, ujung-ujung, anyang-anyang, Mbak, aja. Nah, ya, tuh, tuh. Kesana takon ada. Lahir beda. Wah. Takon. Setengah. Siapa namanya? Hah? Dayu. Dayu lagi. Dayu. Dayu lo munggah. Gedé aja dia. Oh, nak Dayu. Dayu siapa? Dayu Datu. Hah? Dayu Datu. Kayu Mas. Kayu Mas. Oh. Yén Kayu Mas Denpasar. Dayu, Dayu ah. Oh, Dayu Mas. Dayu Mas. Anak lelian. Ada lelian kau belum jadi nak Dayu. Beda sih kita nyeror nak Dayu. Awan jangan nak Dayu. Oh, makanya pertama kau yang lingah ngacan ya. Oh. Dayu itu meluung menurut. Oh, gitu. Misi mas itu menjelek. Ada jelek dia. Yang menurut kan jelek akan. Mas dagang, dagang bakso itu kunci itu. Oh, itu menurut. Ada menurut Dayu Mas. Iya cewek, oh, ano. Hah? Sing cocok akan mas kan. Ada padahal, ya, Dayu, Dayu Raih, lu nggak ya, aneh. Peluang Dayu Mas. Sing temen yang ada gitu. Sing cocok. Ada sing cocok. Ada cewek, oh, mak Dayu Mas. Weh, wajar. Nak anak bebek yang jumah yang Mary ya, ya, Mary. Apa? Mary. Eh, Mary pakai jak. Anak bebek Mary, Mary. Eh, saya awak jangan Mary, Mary, mama lu, ya. Iya, karena mau juo, makanya Mary, Mary, dan dia Mary. Oh, gitu. Oh. Dayu Mas. Dayu Mas. Oh, Dayu gimana tuh? Dayu Mas. Yang eok perak nih. Eok perak. Ayo Mas, ibu kan mriki. Aduh. Udah ibu ada Dayu ben nakon ibu nih. Sing, mau kan sing salah paham awalnya. Salah paham, ya. Sebelum yang kau ngalih okan nih, oh. Ibunya malu takon. Tadi gitu. Nah, yang kau nak orang berterima kasih bahwa sudah melahirkan bidadari. Ah, mulai. Dayu. Saya duduk ke Banjar Pok. Banjar Pok. Tiga di Pejeng tuh. Tapi tadi balik bergoyang deh. Dan niki lah umah niki. Eh, nyengak jalan lah, nyengak jalan. Dayu Mas. Jangan lengsak. Ada bisa kewah. Ubah nggak? Ubah nggak? Semua orang, semua teman-temanmu manggil kamu Dayu Mas. Tapi Mang Eko lihat tengah. Apa? Mang Alo lebih baik Mang Eko panggil kamu sayang aja. Sayang. Iya. Iya gitu. Anyang-anyang. Anyang, orang mau untung anyang-anyang. Ayo, ayo, ayo. Ning, ning, ning. Hah? Ning. Aing makidung. Ning, ning lah. Maksudnya pocong apa saja. Itu ini juara satu. Yuk, Mas, lo. Eh, sudah nih. Sak, gila. Lomba Gianyar. Oh. Lomba kemudian tuh, lomba kerau, Bang. Itu lomba kerau. Pas 17 Agustusan, sabar yang ngengah munyin, masa bungut yang banyak ini orang lomba kerau. 17 Agustus, eh? Tahun yang lalu. Tahun yang lalu. Ah, oh, di lapangan Gianyar, oh, lomba jalan santai. Ah, jalan santai. Oh, bungut ci jalan santai. Sing. Ingat sama lu. Oh, lomba jalan santai, oh, lomba ngulek ipat. Oh, lomba makening yang bareng lomba makening. Buh, bungut kéné milu lomba apa gending? Oh iya, apa gimana? Ya, sing konyol yang milu lomba makening, main ke juara. Juara kuda? Juara satu. Juara satu lomba makening? Oh. Jak kuda peserta. Anak Allah, anak Allah, sik. Berarti juri ya? Allah, Allah. Coba, coba, ada yang makan. Nyanyi, Mak. Mak, itu ang menyanyi untuk ya. Ya, ya, ya. Galak saja nih. Ini lo gitu. Kéngkén aja sama saut, sama saut. Ayo, Mas, Mak, itu ang menyanyi untuk ya. Ya. Ya, yo, Mang. Mang Eok. Tuh, Mang Eek. Aduh. Kuku. Ah. Apa nih? Eh, enggak, enggak, enggak. Nyanyi, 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 nyanyi. Nah, nyanyi, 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 nyanyi. Nyanyi, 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 nyanyi. Iya. Ah. Apa tuh, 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 tuh? Bungut si bapak bungut. Nyanyi, nyanyi. Ya, anginnya mah. Ini angin jalan, anginnya. Ini umeh, maksudnya. Oh, lagu Kiss. Ah. Ubet gitu, nah, bubut, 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 bubut. Ya ampun. Lagu Kiss. Oh. Ini gitu. Hila, hila. Oh, oh, ini apa ini? Oh, lanjut. Ayo, Mas. Ayo, Mas. Mang Eko akan menyanyi untukmu ya. Ya, mendapat juara satu. Lawan Kabupaten Gianyar. Oh. Lawan Kolok. Dan juri bongol. Ah. Dari Banjar, pok. Mereka akan menyanyi Dayu Mas. Lalu umbut. But, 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 but. Hila, hila, hila Ayu Mas. Wah, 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 wah. Anak. Eh, serius, serius. Serius, serius. Lah, ini kan serius. Juara satu lawan anak kolok juga. Oh, ah, juri bongol. Eh, lu, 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 lu. Tepuk tangan, tepuk tangan, ah. Orang ini lagi tepuk tangan. Weh, penyanyi juara satu. Nah, kolok. Oh, dan juri bongol. Dari Banjar. Bohong. Makanya akan menyanyi. Ya, ayo. Dayu, Dayu Mas. Lagu isi, isi. Eh, apa bahasa Inggris yang enak lah? Apa? Tujuh, tujuh. Nih, bahasa Inggris mencepok, mencepok. Once again. Hah? Once again. Oh, one again, one again. One again. Once again, one again, one again. Tadi kita bilang, one again, one again. Once again. Oh, mau. Apa nih, tuh? Tuh, oh. Tuh. Hila, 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 Ayu Mas. Hila, Ayu Mas. Oh, no. Hila, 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 Ayu Mas. Alenya bi olen. Jangan lagu ini, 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 gol. Ini film ini, ini. Eh, lagu ubud. Is, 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 tuh. Nah, ilo, ilo, ajak dia melali. Ya. Ke Pasir Sanur. Ah, kebo. Sing ada kebo. Eh, di Sanur sing ada kebo. Di Beringkit, di Saro ada kebo. Sanur sing ada kebo. Yang di Negara, Jembrana ada masih kebo. Yang di Sanur batu, kang. Biar. Ada, sing Sanur ada kebo, sing ada kebo di Sanur. Kebo, kebo. Sing ada kebo bisa jadi. Kebo, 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 mana, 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 mana? Oh, kebo, kebo. Kebo. Oh, mulut yang nih, yang cuma oleh ujung, ya. Nah, amat nak jadi nih. Nah, nih, dia mau, dia layu, mau. Yén kéto tipe yang ngerayu sing nawang. Oh. Yang cara raga nyontoin mana ya? Engkén. Swastiastu, Dayu Mas. Tapi kéweh di malam pertama, eh. Engkén. Kalau pulang sugra. Sugra, engkén. Sugra tiang munggah ya tuh. Saya nggak mesti gitu. Eh, iri ya, iri ya. Eh, cakap begini. Lagu. Ah, Dayu ampun beri. Mau awet rambut ini. Dayu ampun beri tenangan. Durung. Kondén kita berdua. Kau barang-barang cang. Wan, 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 wan. Melan, melan, nyan apa? Kurang di empat tahun. Ada. Heh, hah? Kurang tidak ngocang. Gedén gerak lemu. Ayu. Ayu. Yang menggantikan Mang Eo dari Kok. Kan nyanyikan lagu untuk Dayu. Ya, lagunya Widi Widiana. Dengan judul Formalin. Lén, apa? Kita bubut-bubut. Tidak, Dayu. Formalin siki Dayu. Pangingalan beli dari watangan. Iya. Benyah lah lagu. Sabun malu. Sabun. Sabun siki Dayu. Idup beli penuh noda, Dayu. Oh, Ben. Enggak. Sabun pun ulung lo di WC. Apa, Bu? Rinso. Rinso siki Dayu. Idup beli kuang mapanting, Dayu. Cedok siki Dayu. Oh, cedok. Anggon nyalut tresnan beline, Dayu. Bandung kembang siki Dayu. Oh, cedok. Anggon ngebag tangkah beline pidan lumutan. Keto persiapan beli, pang kedas ketemu Dayu. Kalau lagu ini Widi Widiana, cek, bu, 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 bu. Umpamane, Plir, oh. Jadi kan cang uli di Sayan, oh. Nganggur main si Dayu, eh. Oh. Masa di gerian Dayu di nasi? Lek kadi, beliang nasi dengan lalapan makacakan. Iki jalan. Lalapan siki Dayu. Baca, baca lelen Mang Eko. Oh, betul, Cek. Boleh apa-apa mau baca lelen, ya. Apa ni lalapan? Lalapan siki Dayu. Liang beli pecel lele Dayu. Oh, itu. Ngeraos pada Dayu tas. Belaka sik beli. Oh, bener. Anggon nyepok kena lelen beli ni. Saut nyanyi. Belaka sing jengi dan lelen beli mak elat. Aja. Ya. Ini udah lumayan, saja. Ingat-ingat kawannya. Dewa Ratu. Cing ajak, cang ajak lu. Saja. Ada utusan uli Karang Kepatihan jagat Mengwi. Oh. Baraga tangkil san kema ke jagat Semarapura. Klungkung. Ada di Klungkung to. Nangkil Ida Dwagung yang ada di Kupang, Ida tedun lawan di balian Batur. Pejagat Mengwi jadi becek, Mas. Iya, jajah mau gede ke Bang Saruang. Saja. Oh. Jadi, oh, dia jadi luwung. Jadi ke Klungkung kalau nangkil. Kelen dan itu Dwagung Anom Jambe nangkil. Saya memang nanya, nanya, nanya. Hah? Mau nangkil, nangkil semua. Jalan. Oh. Mana? Iya lah, Pul. Gedong Brano, Pejo. Awak siring apa nya? Ajak oleh beli bengong. Ada sisi lagi. Nah, ang kualo. Maksudnya gini? Oh. Oh. Jalan, jalan. Kasih apa? Nah, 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 nah. Jadi oyo itu. Yo, aku lebih keroncong oleh Mengwi. Oleh, oleh. Udah deh. Weh, Dewa Ratu, sing merasa. Saget suba dini, di wewidangan Klungkung, boga di Klungkung, yen sing pelih, ne bepuri barak, dadi sebentar barak jagat Semarapura. Ayo, tangkil lagi. Ada di? Matur si kemo. Ya. Oh. Apa? Anu ngomong deh. Ini tadi deh. Gusti Patih. Gusti Patih. Dwagung, Dwagung. Dwagung. Ada lagi. Jadi gong itu apa ceritanya? Sebat, jangan sebat, sebat. Sebat, sebat. Jangan sebat. Zebra sama yuk nangkil. Ai, ini orang kuat Patih. Adi Dwagung Patih. Ini Dwagung Patih. Ai, ini orang kuat. Niki para sareng ida sampun tiang ngirim. Waduh, terus, terus aku makan, waduh. Ya, tahu pun ini masih kena ada. Terus, terus aku makan, waduh. Ing, lang, ing, lang, ada, ing, ada, ada. Bas, gong, ini, nang, ing, nang, ing. Coyong, ibu, nang, ing, nang, ing. Iya, Bang.